Karbi Anglong News Channel ke lang arado anaphanta nilihin pen adap kimi akardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin hansepi non birta angton pen arjuponik tha. Jayangmuk Forest Bidalong Katar Volam ki keklang. Ni jang Karbi Anglong ke parlo Khiruni Southern Range Forest ke parlo Jayangmuk Forest Bidalong thengpi kang hua tumpen ing namrai kom asai khetumang bong Katar vo alam ki keklang. Vo sikachiklo niphai ingkoi rahini ada porphai kre sira atitim apor malom ahut Khiruni Southern Range Forest ACF Monsing Tisopen Birta PC Jayangmuk Forest Bid IC Atumaphan Patrolling Toilo Lapen Patrolling Kedam apor ahut Hawaipur along Thelapen Siguna Thengpi ke pon ahut Nepdun long cheglo Lapen ihum Splendor bike Nepon long Kachingnang lok a bike number AS02 AA0714 Lapen Thela hum thom kadokave Siguna Thengpi Phokebra hini api sabeng Nepdun long cheklo Sita kang huatum ingnam rai kom asai khetuma phan thek long penamat katla pusi ning jepon Sita kang huwek abang phu boron kram sabang ingnam rai kom asai khetuma phan kang ton kang thi lapen nang tum arni sipen thong kevet atangka kelong chot atum lahui klem tapri pusi ingnam rai kom asai khetuma phan ar bokpon pusi ning jepon La si boron kram sa komatlo Lapen kunat ajakong kelonglo Akorte Forest Board Chairman Sarthe Kramsa Dokok Apotma Mate Akorte Ihuri Forest Bidalong Officer Dokok Ajoy Nema Puta ing namraikom asai khetumpen Karju Padopo Lasi Karbi Anglong Autonomous Council Kachari CEM Dr. Tuliram Rong Hangaphan Tuning Ripon Prabjin Pen Forest Board Chairman Sarthe Kramsa Phan R Pupen Pisun Veknang Jipusi Pherang Kethengno Ning Jepon Khiruni Pen Kam Singh Dera Report Karbi Anglong News Channel. The Bajikre Sira Miniting ko apor alom Rangers are duty nang toilo Hawaipur side na duty dam sa pulo nito kanang toilo nitum lasot ang duty claim lo lapen Rangers are duty nang to ateng ten ahomu nebamang lo siguna ke khela hum thom lapen ke bike splendor bike ihum nebang lo nitum patumi Lapen la ke map check pen apit nili tum phana khelnang hablo boron kram sa puinut abai purlo boron kram sa puinut thengpi ga chong hu siguna thengpi ga chong hu nai amuni nitum phanang dom lo tumi nito pena nang check lo kebang mang gari lo nei nang tum thela lo nei nang tum nitum duty ke claim ke la ke lu ya phanok lo ne pc tum duty ke claim le do nitum emina duty cheklem ta le vedet lo lase alang bang inut arleng thian da sose je nitum phan dom na pilo lapan ke akorte pi posila an dom nai pilong pop ma alang lia korte poista me forest board chairman inut dolo lapan ke inut in charge cholo ranger cholo inut laso lahai tuma joine posi nitum osoma mati nitum arenga ve pin pen nang lang rock pen nitum phan la am dom nang pima posi nitum chema thalo lapen ke meme hinono nitum phan towe funang kollo nang tum hongkep arnisi income aveo somar nang tum kupilo lahai ke claim ni nang tum lahai nep nei non mat lu non mat nang tum chethonamon posi nitum hanang pulo athi nitum komane hem pen nitum kinep ke van kali komane hem dam pen nitum nebor ile ke van kali towar lo tum petroling ke dam hot thela hum thom la pen bike hum siguna thengpi long lo nitum lasi nitum phan memet junono to nang ton lo nang thilo nitum phan lasi lasona munit pulotang thengpi ke chong hu tum nitum forest department a phanjong se kang hu tum se tum la pan na kang ton na kang thi pulotang te nitum duty ka cheklem ta ning dono jin an sidu nitu amo nang lega ning jes ai ike harsing gram sa in charge sa cholang la da alang litum dok ko ka join ne sila bong bang ke thengpi ka chong hulok paja sinang litum ning kita kapa chong hu la pen sang kita kapang hu bang mohol chini ne kuma mohol chini na jcb pon po dampar pon po kapat tuk ma kapat tuk kita kapang hu la pen sang kita kapang hu lasi niri tumang tuning di bangke la pulo Karbi Anglong CM Dr. Tuliram Rohang Sarap panda tuning di bangke la pulo
non prabjin pen la sar tikram san bang ke arpu pen pasung vek nang pu athe nang ton pe kan itum phan athe department of hasna kang ton nitum privacy phana kang ton bosone kapre galam nitum department of han isi Department of forest Han. department Assam forest department of han sin tum na kang ton lasi laso kang ton kona pensa lang aja kong elong ma lake ake thi ding tum pustame alang phan tarlip nang yi tumi nang litum ke nebdona theng pi ge ko pi theng pi lo la pen market value kwan bak doi la market siguna theng pisai de tumi neblo lapen a piece bang ke 51 piece a piece bang long lo lapen thela hum thop kuna dim loi nep dam me Havaipur station adu Karbi Anglong pen Assam border long sin ablong lo pati Khojai district si pon pola tu labang so boron kram sa pu bona munit ani wang da la son theng pi chong hu si klem bom birta ke long mang e je aju pon bom palam sin tum birta long lo la pen do de sang se pen tum flame bom lo la anar ni pen tum rebom asta me long le asa tumi bang ke anar lo yardang si hela pachi yeng lo la pen komane amalik bune pinela a number lang lo polon de chini de agari number agari nomor bang ke 02A AA 0714 labang so agari bensi alang linang dun bom lo lapen nitum labang sogari ke kang hu tu magari ve kalang nitum hanang thelong lo athela tum ta kat lab lo kad lab lo tu lapen la jitu bai da bang da kaju lo mat itum bang ke jitu red handed long ko PPC ke long ma labang so hormu bang ke one lab lo itum non dak department ar lo sidulo labang ke Karbi Anglong Autonomous Council Ningkan Troxy ke Praketom Apong ke Chok Tara Langso Sertalin Auditorium Holelong si Katalon Pong. Tara Langso Long Karbi Anglong Autonomous Council Ningkan Troxy ke Praketom Arta ke Chok Sertalin Auditorium Holelong si Talon Pong. Labang so ajay mekalong Karbi Anglong Autonomous Council pen Chipatr Piponsi Adap Aporahut Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Rajuti Sopena Joksi Flag Pangchar Ponlo. Lapena P public meeting do ponlo labang so ajay mek along pregjam talent kedo atumaphan Karbi Anglong Autonomous Council Ningkan Troxy ke Praketom Arta ke Chok Katalon Ponahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM pen award sitame P Pajurpon Lapen Patumi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang public meeting along pen lam the pangdakpon nonang keleji jakhong poniphai EC pen ke madne abang jongsi social media long kalile alam pen pachit hangtap amena political party ale khachu enchi aphan kaning jetap abang phi nang dokok pulote jakhong poniphai EC pen ke KSPC ningkan ke thom an hem kangsam bengpon popusi rat ahong jailong lamthi pachithang po lapen PGR Vijar along le phuthak sitami Karbi Anglong Autonomous Council pen eviction ponvek po sita labang so along le phuthak political ale phan kachu en iji aphan radaphan kapabang hu hei hui ke klempon dokok pulote hem kangsam mate jail ningkan ke thomaphan bengpon po Lasya bang Putin sita kalili kalanglang alampen social media lang pachithang tapte de chephansi pachinipon. Tangte Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghangpen kaning Japon alam Arjuponik Sinang. News report Karbi Anglong News Channel. ये नॉन के रंग ये कार्बी आंगलों आरानी तुम डिस्ट्रिक्ट काउंसिल के लोग चेंगानी kalau soalan ni katalon pon je finally dino si talon pon ceng lo non phong bangke katalon ke ceng ke ini kan ini lo non pen talon pon ni kan ke thom ko kalau so katalon je udah bangke north east ke do an six sidur autonomous council tum panan ni tum terameti hang pensi alang tum emet hang culture laso troop sevan pendak competition isi dopo laso competition dote pe nong e tai de tum pipo lake Karbi Anglong day 17 November ni sin tum claim sir ni kon bak ni thoma program do iki hola banke la pen ke organize Karbi Anglong Autonomous Council lai silo hinie banke July cheklo arong tin nil tum tim Karbi Anglong hin ka damji rong sara hem humri damji rong sara apan neng man ping pipi sai pohopen lapen rong apasa pi bandar pohopen pipen kleng sar po ban pohopen argak pen lapen ke
sarmar sarpimar lapen mekar ke to an plengdun pleng sarpo ke to an riso yang tum pen ni tum lam chu choi government pen kelong kopi pia sayang denglo ake joy pen kelong hormu la sorong kelong PMI hem pen chenglo lapen PMI hem ki pihut mane tangka poisa na hanggun ma lapen reson kat nang pihut pine tangka poisa na hanggun ma officers tum pen chenglo lapen ke sega chelang ye phan Narendra Modi piponlo lak phopho tangka also lak phopho tangka rong so long lo malong lema lapen la sa war sai rong so long lo malong lema la hai bai dak la sa pen ka chini je phan officers ni tum long nang dunji lapen ke hok pet a siksidul raja kong iltum ke long ching a siksidul la so putha ko PPC iltum ke long ching a siksidul ma lapen ke non malom ke thanta je panchayati raj lai hok hialam aputha ke than rong ke pon ba social media long ke theklong lai putha ta lam lar ke piji a phansi arong tin da menitum damji lapen ke PGR bijar arona teng pen ko sonsi ka thali ji unji ma un ema lai lam putha ka menitum rar banwai da class up pen thanji hem prek ta me etum ka che song pen ko sonsi samgin me je song te ko sonsi ki chunji ma lai putha ka me rong so banwai da class up pen thanji bluetooth pen ke je election che phai ne re election pen ke election che phai ne election che phai ke rar tum sikang wai Karbi Anglong ra tum sikang wai voters tum sikang wai lagi ma phan ma vote pi pipe ne phanyong sina vote nang jog je da long ne ta rem det po ta pinya bluetooth ta phan ki koi mate re election phan ki koi mate election commissioner phan ke koi pur la pen ke returning officer phan ke koi ke la ke a hok kali polam nang ke ni tum rar phan pachini nang gi la pen ke 6 schedule paragraph 2 subparagraph 7 alam article 160 alam clause 8 alam lapen ke non akimia lo non introduce elo non July pen si cheng po apran si pasel hai la bang ke la si la so section pen pulong te nong nam ke jo ta ka tum han a hok he pin pen ka pang dak pen lan ra phan ke phan ta batum phan ke section 197 1D ateng pen la tum phan ke ningkan ke thom alang tum phan ke hatek bengum no ningkan ke thom ke bel long le no lasi la hai pen damen non July a chiklo pen ke pancheng po laso akimia rona teng pen cheng ipo lasi hola bang ke criminal major act lo laso bang ke lasi hola so criminal major act ke non la July a chiklo ni phai si pen cheng po lasi Karbi Anglong ar so jang tumpen ke thekere tumka la hai claim clear ni hok pet pe alam ke pang dak di da ni la so puthak ni tumra da thong ke pon je phan ba ke than nam je phan si ni tum bo iji Sir, Karbi Rata Kari, aku tu nona li singam du bom ipatun ni son nani mori pon po ethela ke ajil ding krui pen ke je song lo ningkan plike par elo 1986 pen lasi la ke tum ka ke cheng si ke Karbi Anglong por ke mo ke as tum ke bon pang cheng lo 12 hours घंटा क्रेनी के बॉन्ड पे को 36 आवर्स बॉन्ड लासो पी के 100 आवर्स 75 आवर्स बॉन्ड लो 100 आवर्स बॉन्ड लो लासो सी कास्कोम तुम दा को 7 डेज बॉन्ड कॉल दो लो लासोन सी वांगबोम हम प्रेगमेंट पेन की थी जहां तुम दा दुपिक लो धारणा दो लो प्रोसेसन दो लो लापेन के बॉन्ड कॉल दो लो लापेन ang parda chunche dat si thelong lo MOU an si sign nong sta isia step ki chun ke tum thelong isiang dengan ke kicun langsung thelong 6 pen kerso ing tuicet laso power bang el tum long lapen ang parda menel tum bang ke abhagar so jang tum heli orlo heli par phanglo heli pen ti song lo lasi arm struggle kuilo lake UPS nang klang lo song truck militant dum nang klang lo MOS 1 lapen MOS 2 ta me chetok lo 2011 lapen 2021 ta MOS lamdon chetok lo samjan lamdon center convention dum na chunche la lasi non bang ke koson si chingwai chingsai pen non violence kali to violence pen kali non violence pen ki che than pen mahatma gandhi ki japon aim prekang asom lason sika india sadhin me kapilong ason lason dak sil da chingwai chingsai pen kape kroi
माने तुम के मोई पेन कापे क्रोई पेन कचिंग किए जिथान पेन कोसों से तुम सॉन्ग के दोआन अपन ऑर्गेनाइजेशन के दोआन अदो को बेकार बेंगलोर के दोआन पेन थुल पाक पेन तु जिंग वाई जिंग साइट हम प्ले के आम सिगलोंग Sorry, silam lah. Pijar. Khiruni Tower Krong Phi Kachitokalong Beauty Heaven Kang Pupong Ni Jangkar Pianglong Keparlo Laka Troxy Kopili Constituency Alo Khiruni Tower Krong Phi Kachitokalong Beauty Heaven Kang Pupong Vo Sikachiklo Nipai Inkoi Rake Thomarni Khiruni Tower Krong Phi Kachitokalong Beauty Heaven Kang Pupon Laki Da Khiruni Ahawar Atumaphan Ake Joypen Kacharli Ponlong Chiaphansi Langkapen Wangsi Editis Beauty Heaven Akimi Ing Pupon Ladakh Ason Skill Development Hei Hui Charlie Ponlongji Lapen Diploma Pusitami Piponji La Si Komadne Kacharli Ningke Hang Abangpu Do Pulote Bangso Editis Beauty Heaven Along Humridam Ignore Lapen Pini Kang Pucheng Arni Pen Pusitami Bangpho Abang Pietum Amen Chethapon Pusi Ning Jepong Bangso Editis Beauty Heaven Ke Lanka Longsi Headbrands Do Lasi Lankan Ke Kacharli Dam Kedam Kewang Katora Dokoknapu Mathasi Khiruni Tower Krong Plialong Akimi Beauty Heaven Ing Pupon Pusi Pherang Ke Thengno Ning Jepong Khiruni Pen Kam Singh Dera Report Karbi Anglong News Channel মই লংকাৰ পৰা ইয়াত এখন বিউটি পাৰ্লাৰ ওপেনিং কৰিছোঁ তো বিউটি পাৰ্লাৰৰ নামখন হৈছে আদিতিস ब्यूटी हेवन तो बहुत ये ब्यूटी पार्लर खोलने का एक ही मकसद है कि लंका में मेरा एक ब्रांच है ऑलरेडी तो वहाँ पे इधर से लोग जाके सीखने से बहुत दूर होता है प्रॉब्लम होता है तो इधर का मतलब क्लाइंट और जो स्टूडेंट लोग हैं उन लोगों के क्वारी से ही मैं इधर ये पार्लर ओपन किया है तो अभी आप लोगों का सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है मुझे तो आप लोग प्लीज़ सपोर्ट कीजिएगा और एक बार आके विजिट कीजिएगा यहाँ पे सब एडवांस जो नया है वो सब यहाँ पे प्रोवाइड किया जाएगा क्लास से लेके आपका सर्विसेज सब एडवांस में मिलेगा यहाँ पे तो यहाँ लोकेलिटी का ट्रेनिंग कितना है आपका ट्रेनी जो लोग ट्रेनिंग ले रहा है फिलहाल तो ये आज ओपन हुआ है अभी तक हाँ अभी तक ये आज ओपन किया है तो अभी देखते हो हाँ 4-5 लोग का क्वेरीज है तो अभी देखते हैं क्या होता है वो क्राइटेरिया क्या क्या चाहिए वो ट्रेनिंग करने के लिए स्टूडेंट वैसे तो कुछ नहीं चाहिए तो थोड़ा इसमें कुछ ग्रेजुएशन का कुछ वो नहीं होता है हाँ तो कोई भी एज का सीख सकता है जो जिसमें सीखने का चाह हो वही सीख सकता है इसमें तो फीस कितना है फीस वो अलग अलग वो होता है तो सब अलग अलग फीसेस होता है जो क्लास अलग अलग होगा जैसे मेकअप का अलग होता है हेयर का अलग होता है और ब्यूटी रिलेटेड वो सब का अलग अलग होता है ड्यूरेशन कितना दिया 1 मंथ का भी है आपका 6 मंथ है 1 ईयर का भी है सब चीज़ों का अलग अलग ड्यूरेशन है तो जहाँ से सीखने के बाद वो सर्टिफिकेट को वो लाइफ सीखने के बाद हम लोग गवर्नमेंट रजिस्टर सर्टिफिकेट प्रोवाइड करते हैं हाँ तो स्किल एंड डेवलपमेंट वो स्किल एंड डेवलपमेंट गॉव के अंदर से वो कुछ मिलता है क्या यार हाँ वो सर्टिफिकेट इतना वैल्यूएबल है कि जो आप लोग सब्सिडी या कुछ गवर्नमेंट के अप्लाई करते हैं ना तो वो सब मिलता है तो आज से शुरू होगा हाँ आज से शुरू हाँ होगा ये आज से शुरू होगा Pinya Berta ke lapuan si kang ton pon iklo do me thak me